Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Tabuk khe ang mai chana nai tongo, swtwi godok, hwnkhe mwkhang mui mochok, hwnkhe mwkhai sakamo bai muya, awang kabi khai sungjak. Ang town ni nogo phai sok pai se mai chamani wngkha mo. Hwnkhe imo hwnkhe sarigo goyang buphangni, chini goyang buphangni goyang khagwi chai tongo. Tabuk khai ang mai keplek sabaigwi tongo, mai keplek sungmani khwdwng sinani hingwi, mai tika rwnani hingwi belai khwdwngno. Ang risa swngnani hingwi khwdwng najak, naidi twma colour bo. Hingkhe ang aro mai twi kaya de ba mai twi kakha hingkhe mairung kwbangma khwdwng kwchagwi tongo, swbwna ang betra bai khaklaiwi tongo. Betra bai haikhe khaiya khakha wng khaklai khibikha hingkhai aswk mairung tongya phlai. Khwdwng dulna phuru rogo aswk kwchaya hingwi bono haikhe betra bai khaklaimani mwkhai aro kaisa colour. Mo hwnkhe ani risa. Khwdwng hwnkhe khoyari kuchum, obo se khoyari kwchakno twgwi phaiwi ang. Aro waisa bazar thangwi se swlai se ma twi phaisigo. Ani risa da naide naithoka sabaidi. Mo hwnkhe aro kaisa din se wngkha ang suji chana hwnkhe kasu badam yogwi tongo, tabuk hwnkhe suji yogwi tongo. Hwnkhe suji no yogwi tongo tabuk, aro kathi bai bo narwi tongo. Kathi bai narwi ang khe khamwi painai hwnkhe bono kathi bai narwi tongo. Ang aswk suji yokliya, suji ang kisa kuphur kaina chago hwnkhe bono tabuk hwnkhe twi rok rwkha phle. Hwnkhe bono tabuk kwgwi tongnai, kwgwi chini rok rwgwi kwnai. Chini rok rwgwi paikha ba, hwnkhe tabuk hwnkhe kismis rwkha, hwnkhe aro kasu badam bo taising yogwi tonomani, swbono bo rwi rwnai. Kismis no ang twi o kisa chumui tonojak, twi o chumui rwi rwla phle, hwnkhe kasu badam rok bo rwkha. Ang hwnkhe tabuk kwtwi kwtwi kephektwi kephektwi kisa bwtwi ramwi thangkha hwnkhe sipugo hwnkhe karwi sinai. Kwtwi kwtwi khe kisa naidi bodla wngwi thangkha hwnkhe tabuk hwnkhe bono karwi sinai. Tabuk khe ang piyaj rai tonojak hwnkhe bono mixer o grate khainai. Hwnkhe mui sungnai phle piyaj no grate khaiwi. Naidi norok ang tama khai sung. Ang to sungya, bachwi sung phle, hwnkhe ang video khaila phle. Ang bo sungjago, tabuk hwnkhe bachwi sungwi tongo hwnkhe ba obono video khai tongo phle ang. Kathi bai kwgwi tongnai le ang no kwgo, bachwi sungthung. Bwkhai mosla rok rwi rwphle. Tabuk hwnkhe norok nugwi tongkha na thok rwgwi, thok kutung khaiwi hwnkhe piyaj rwgwi, som rwgwi, tabuk khe swtwi rwgwi bono yogwi tongnai kisa colour khainai phle. Hwnkhe tabuk khe colour kisa kisa phaikha, hwnkhe tabuk mwswk rwkha, mwswk rwgwi hwnkhe kisa yogwi tongkha phle aro bo. Hwnkhe tabuk khai rwnai, ano agini simi no yogwi tonojak, kisa yokjak rwi rwnai. Ano kisa miska yoknai, hwnkhe yokbaikhe ang bwtwi rwi paikha. Naidi norok nukha na. Tabuk khe bono somrok chenai se, karwi sinai rangsa muthungwi, rangsa sungwi tonogwi phle. Tabuk khai mairong se yogwi tongo, mairong no yoknai kwchak kwchak brown brown wngya sak. Hwnkhe bo brown brown wngkha hwnkhe karwi rwnai, aske bono supeknai phle guri guri khaiwi. Tabuk hwnkhe koroi o thok rwkha. Hwnkhe irwgo piyaj rok rwgwi yoknai. Piyaj no bo brown brown khaino yoknai. Tabuk hwnkhe twma mui songnai, norok nai tongdi, norok nuknai twma mui songnai ang. Piyaj rok yogwi brown brown wngkha ba. Tabuk hwnkhe kucha rwnai, kucha songnai phle. Kucha no hwnkhe tabuk kwgwi tongo. Bono mix je mosla tongmani, sibono mix khainai phle. Kucha rokno sugwi tangwi kucha no mwswk rok, swtwi rok, som rok rwgwi rwjak. Hinkhe bono sob mosla thok swtwi rok hana twi hinkhe gam khaina kwgwi tongnai. Tabuk hwnkhe mosla rok muiyo hakha hwnkhe gam khaiwi bwtwi rok rwi rwnai tabuk khai. Tabuk hwnkhe bwtwi rok rwi rwkha ba rangsa muthungnai bono. Bwtwi rimani kutung rathok phle. Kutuk laha tabuk khai taising je mairong yogwi phunukya de ba, sibono guri guri khaiwi supregwi, hinkhe bono tabuk guri guri wngjakno rwi rwsinai phle muiyo. Mairong guri rok rwkha ba chwng khai bono kharbuk hwngwi hingo, norok lai tma hin siya phle. Chwng gai kharbuk rwi chago hwnkhe mane awang gabi rwi chaya de ba swbo hai phle. Bui Debbarma Jamatia rok awang dru hwngwi hinya de ba swbo phle. Tabuk khai kare sinai sob mosla rok bo nangkha hwnkhe ba. Mokhai chwng Lokhi Puja ni candle soklaimani, hinkhe mokhai ani nok kwrwini phle borok bo candle soklaimani. Tabuk khai ang baji soknai, watwi baji de hing, hing baji no ang lai bumung mangjaya, je buini bukhugo khnamani watwi baji hinkhe hinglaiyo borok. Tabuk hwnkhe ang Lokhi Puja ni khichari songna hwnkhe khichari ni bagwi mui yogwi tongmani, paspron rok rwgwi, thok rok rwgwi, hwnkhe sobai rwjak, hwnkhe mugiri rwjak, phulkopi, alu, hwnkhe phulkopi bedek bo rwi rwjak. Ang pura video phunukliya, tamni hwnkhe songbo songjaknai, phone bai bo video khaijaknai khe kosto wngo hwnkhe ba. Bo wngkha gurkuchuk bwtwi, bono swkango rwjak, bukur rok khoka, hwnkhe tabuk khe haikhe berma bwtwi songsinai phle. Tabuk hwnkhe horokni 11ta baji tongo, tabuk se ang khai Hojagiri festival naina phaio. Chini yang hwnkhe state level se hwnkhe ba obono. Tini beraina phaimani borok bo bangmani se lama se himwi rok manya. Borok kwbangma wngjak. Norokno ang kiting khe phunuknai, norok naidi. Maisingo hwnkhe ani singrok sago bwchagwi tongkha hwnkhe maisingrok aswk berai maya. Aswk video khaimaliya, aswk no wngsinai ani video.